Dyma ni. Maes carafannau Steddfod Genedlaethol Llanrwst. Wel, dwi wedi ffansio carafan erioed, loch, ond fi eisiau erioed i fewn yn un. So, da ni'n cael busnesu heddiw yma rownd rhai o'r carafanau ar y maes yma. Dewch efo Magi ni cael gweld beth sy'n ei drors nhw. Iw! Helo, Maggie's yma, sy'n rhywun adra. O, oh, wel, sbiwch o gyda ni wedi taro jackpot angharad Mair! O, Dyna mewn, dyna mewn, dyna mewn. O, angharad, mae'n anfarth. Mae yna extension ar yr awning ma. O, mae hwnna di mynd yn llipa i gyd yn fan hali angharad. Mae rhaid bod chdi wedi cael puncture. Gan i fusnesu. O, ie, ie. O! O, fydda i'n ffitio trwy drws. Mam bach, sbia hwn. Fridge di hwn. O, ti di bod ar y gwin angharad Mair. O, mae o'n bouncy hefyd. O. Digon o le i ti fan hyn. Swn i'n gallu, swn i'n gallu ffitio yn hwn. O, a ti'n coginio bob dim yn efo? Na, ddim lot. Na, na, bita allan, ia. Ie, heno, dod o Steddfod hefyd, a mae Elin Fflur yn mynd i Ti'n eisiau gweld Elin Fflur yn efo? Na, na, mae hi'n honna, mel, mae Heidi Queen yn Ynys Môn. Trwy'r llithyn i'n canu hymns. O, dim yn bad. O, bubbles. Efo Angharad Mair. Mm. O, iechyd da i ti. Mae'r gwydrem yn match dy wallt ti. Mae o yn, tydi. Mae rhaid oedd ti'n gwybod bod fi'n dŵad, le. So fama mae'r parties, felly. Ie. Yeah. So wella wela i chdi hwyrach ymlaen, ia? Lovely. Der yn ôl. O, mi na i. Ti'n munud. O, gyd i fynd o'na dy ti. O, mae yna groeso, mae hogia. Diolch yn fawr. Tra, cyw. Un arall yma. Iwhw! Mae Maggie ma! Ah, Carys! Helo, Maggie! Rhagor mae gen ti cara... O, beth ti'n feddwl? O, ti'n edrych yn gorgeous. O, diolch yn fawr i chdi rai. Ti'n mynd i allu dod mewn trwy drws da? Dwi'n yn siŵr. Tynna fi fewn. Oce, go! O, sbia boudoir. So ti, achos bod ti mor fawr, de? Lle ti'n rhaid y draed trwy ffenest gylla? O, ti'n meddwl? So ti'n licio gin and tonic? O, swn i wrth y modd. Reit. O, lle ti'n cadw dy flwmars a bethau? I fi cael gwybod y pethau ma'n dda. Fan hyn, de? O! I gymharu ag Angharad, Ia. mae hi reit fler, dwi'n meddwl. Taclus wyt ti? Mae gen i pan yn canol i ddim mynd yn lli. O, dario hi! O, sbi ar hwnna mynd y feithi Angharad Mair bach. Chi ddim fod ar S4C efo tiwb llipa. Arglwydd mawr na. Be ti'n feddwl o hwnna? O, mae hwnna lyfli. Watcha dy wasg. O, mae hwnna'n Neis? lyfli. Ond fridge o chocolate, Carys. Mae union fatha drws fridge fi yn tŷ. Yndi. Li. Ie, Dim a fyddai- bwyd. A fe, na, ci. Diod a chocolate. Na chdi. Na ti. A fe nain yn rhoi ffrau fi. Fydd magu. Sa mond un gair am drws y fridge na, diabetes. O, mae o di mynd yn floc mor ôl. O, mae gen ti fathrwm efo yma hefyd. Cyfleusterau a bob dim. Mewn â yma, ni. Carys. Digon o gypyrddau bach i golur a felly, Digon ta? o le, de. So dwi am cael carafan, rwan, le. A ben dy hun wyt A ti? do, o na, dwi wedi cael affair yn ddiweddar, sti. Do? Do, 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 ni'n efo cael dyn gwybod? llefrith, de. Gret, de, gei di laeth bob dydd o leia. O, Carys, yn iawn. Diolch am y ginsan. Ti'n mynd â fo fo chdi? A ia, fo fo fi. Na ti? Ia, Ddoi nôl wedyn. Reit, ocê. Tra, cyw. Tara! Rhaid fi cael yn handbag, mae pills fi'n efo. Ne, o, reit. Mae yna fairy lights ar hon efo yma. Iwhw! Helo! Maggie's yma! O! Helo! O, Ceren! Haia! Sut wyt ti'n Dwi'n iawn! O, O, mae gen ti le yma, Ceren. Lot o le. Mae gen ti barbecue. Oes! Ni, a mae gynna fi ers blynyddoedd. O, yndi? Yndi. ers Ti'n mynd i bob man efo fo? Mond Steddfod. Mond Steddfod? Mond Steddfod. Go iawn. Ie. Gan i fusnes. Cei! O, sbia, a mae gennych chdi television O, a da ni'n bob gorfod cael dim teledu, yma. da ni'n gorfod. So sut mae hyn yn gweithio, wan? Wel, Ceren? dwi'n cysgu Deud, fama. rwan. Mawr i'n cysgu fanna. Fama. So fel twin beds Ia, mewn ffordd, ond os de? ti isio, ti'n gallu neud o'n un gwely mawr. O, mae hwnnw'n draffath, dydi? Draffath. Draffath enfawr. Oriau man y bore. So ti'n licio diod bach? O, fyswn wrth y modd. Gymryd di mojito bach? Oh, oh, mae gen ti Fever Tree hefyd efo dim yma. O, fydde wrth y modd efo oergell sy'n llawn o alcohol, de. Lle lle ti'n cadw bob dim, Ceren? O, drws isa. O. Topia. Diolch i chdi. Croeso ta. Ti werth y byd, yr air. Croeso. O, mae nghluniau fi'n Wyt ti stuck yn sownd? drws. Rho pws sgwd. O! Na ni, Eli, fel am yn neud, Ceren. Diolch i chdi rhaid. Croeso. Tra, cyw. Iw! Dwi wedi mwynhau Ti 'di cael cael mynd o hwyl? gwmpas eich carafans chi, de. A maen nhw'n gorgeous. A fydda i'n licio rhywbeth mawr, de, Carys. O, ie? Am so mae carafan Angharad yn gorgeous. Ond fyddai'n un hefyd am gwely crwn. O, reit, oce. Reit, ti'n licio gwely crwn? O, mae'r o, ma gwely na yn fendigedig. O, ti'n falch. A dwi wrth y modd i meich ti. Mae i chdi, mae yna vintage feel iddo fo'n toes. Oes! A dwi'n licio hynna ni. Ia, fedri di ddeud. Mae hon yn vintage. Vintage, yndi. yndi. Yndi, mae hon yn vintage. 70s, 80s. Ethel Austin. O, ia, dwi'n cofio hwnnw. Ia, go iawn, ti'n cofio hwnna? O, hwnnw Mangor. Oed! Yn dweud! So fedra i beirniadu rhwng y tri, so dwi wedi penderfynu bod fi'n mynd i gael un fy hun, de. A Gwenda, sut ti'n licio dod efo ni flwyddyn nesa? Achos dwi'n meddwl bod hi'n, mae'n ffitio mewn, dydy? O, mi, mae yna rhywbeth yn debyg amdana ni gyd. Oes, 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 yn sicr. O, iechyd Ac i da i chi merched. gyd, de. Merched gwych. Chwarae Dim arfer teg, i'r dim arferwydd. O, O, mae o chydig o bishyn. Yndi, O, mae o. Rhaglen ti Rhian. Chydig bach yn stret. te. O, ie? Ia, ond fel o'n i'n deud wrth Johnny, mae spaghetti'n stret hefyd, tan mae o'n lyb ac yn boeth. Ww, ti ar. Dwi'n cael flush. Oh. I'r orsedd, boi. O, Paris, fi'n anheddwch. O, diolch i chi genod. Mi wela i chi yn ôl ar maes y carafanau Blwyddyn blwyddyn nesa. nesa. Tregaron! Tregaron!